Singhason ahavar Longnit Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang Park athengno tovar chekok along PGR VGR aputhak Sit and Demarcation ajai me kedengpon. PGR VGR alongle aputhak kachingvai along mesen pen mate Sixth Schedule aron ateng pen kachingvai pon pameji aphan rat thurpak pen armung kachedengpon. Singhason ahavar Longnit Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang Park athengno tovar chekok along PGR VGR aputhak Sit and Demarcation ajai me kedengpon. Thangthang niphai 18 arni Singhason ahavar Longnit Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang Park athengno tovar chekok along Sit and Demarcation ajai me dengponlo. Bangso kedengpon lake Karbi Ente Karbi Dhorom Party chepupepin pen sai dengponlo. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni KSA, ASDC, Youth Front, KNCA asong atum Phelangpi Kheroni ahavar along PGR VGR alongle along ke monit atum kedonangji adim kalipin adim aron re pen Bihari akhei atum kedothip adim prapjin pen tharle nangji pu Dongkamukam Revenue Circle along dharna dosi pinpor alo pidamlo. Puthot arni kangsam nangchevoi ahut Otlangno Bihari RNSS asong atum Karbi khei aphan areng ahu kepaso aputhak methang alongri along kedochot along aber kedonangji puke kroi un-e. Lasi Karbi Ente Karbi do-an ning isi angri isipet pen chesong nangji pusi Longnit KSA Head Branch atum pen patir piponsi PGR VGR alongle kedo a-Bihari atum aphan tharlevek nangji pusi pini bangso Sit and Demarcation do pen armu chejeng sitame Longnit hithi arlo chejengponsi kehang ase angtong par-ompon ploplo. Lapen kevangji Thangthang niphai 20 arni kachingvai along jongsi kemesen angtar klangkle pulote ansose kachesong ponthuji aphan bangso amei along pen pachinipon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Kevang pen ilitum sedang dak long CC nangkarju pen kevang pen pochulolo. Lasi lalo nelitum kopi ajoine si pini dak Longnit hithi along dharna ingni nangkok ma, mate chesong nangkok ma lake lapulo, kedamtang 15 arni Kheroni along ASDC lapen KSA lapen KNCA asong atum Kheroni ahavar PGR lapen PGR alongle along alam ke aputhak je laso dharna lang pen, laso kedo pen kacheparo lang atum pen chevang bom nelitum KSA klem atum aphan kebe keche aso mate Bihari akhei atum nangtum pradun dun ajok, areng ahunya paso ajok nelitum ta ningduk dokoklo. Lasi laso ajoine si nelitum ke justice longnei pusi labangso ajoine si nelitum dharna pini dak lapen lalo nelitum KSA pen akemang ke lapulo je ladak Kheroni ahavar along PGR lapen VGR alongle along ladak council pen mate sorkar pen eviction si tik abangke nelitum abangke lake kachesong abangke ingtonte lapen chesong bomji lapen hala culprit atum aphan sitame nelitum alang prapjin pen latum ne bingnang si latum aphan aron ateng pen nang sai binangji pusi KSA pen ta kehang pasuta dolo. Lasi lalo nelitum la non kevangji 20 tarik arni kadokave kachari asong pen chenglok, hamphang asong pen chenglok, kaprek kaprek asong pen kachingvai doji. Bai council pen si kepapon. Halaso kachingvai arni sitame jongsi nelitum song pen akemang ateng kalidet lipo ta atum kachesong abangke ingtonte, ansose nelitum kachesong pen sodak, ansose nelitum abiding KSA asong pen tame atum media along neli lamthe paklang. Longnit KASA branch pen secretary. Lasi neli non jasemet kipu dam lake ilitum ladak Karbi Anglong angkangpi pensi ilitum labangso akesung kepo. Ilitum lasi labangso akesung along ilitum kachetodun nangji lake hei chipupe, dhorom chipu nangne, party chipu nangne, ilitum Karbi tangte Karbi. Ilitum lasi jasemet pet kachesong nangji lake alanglitum, ilitum Phelangpi along ilitum atekle, ilitum a-ikma atum aphan ilitum avi aphik kepabu labangso alam ke aputhak ilitum un-an pen labangso PGR VGR labangso alongle aputhak alam ilitum along jasemet pet kachesong non pet ne labangso pa success nangne pu ilitum kadokave ta ilitum kachetodun pet kenangji pu ke ilitum rong asor party chipuang nelo, dhorom chipuang nelo, lasi ilitum kadokave ta ilitum non hong nangkebar petji aphansi ilitum choningri parlo. Lapen ilitum un-an ke ilitum kadokave, kadokave setame ilitum labangso akachesong along ilitum chetodun nangji. Ilitum arloso pupe. Nang lapulo MP non amatong sikot un-edet pusitame MP aphi abang ke klemvek nangpo, setame nelitum non kemang abang ke nelitum ha MP aphrang jongsi nangpachun pithek pulote me party athe MP aphrang jongsi nangpachun pipedet pulote, kedamtang political asong athe abang ke non a-MP election ke profit hai. Athe mene Karbi atum ke akemang ke only eviction. Lapen Bihari aso, Bengali aso angton si nelitum along abang ke longle right abang ke pinangne lapen pithekthe. Lasi MP aphrang aphrang si nelitum abang ke eviction abang ke nangvek. Lapen jongsi ako eviction jongsi klemvek ahok aham pulote, mohan abang ke the lapen association. Department atum de, monit jongjong kali, uniform khaki body kachingthang aphansi, huda ketheng. Laso ketheng tame, ese temu dak areng salam ke. Ese temu dak areng salam ke, laso ketheng. Oh. Pula de, oh, ni bon chok chok che. Pula dak aseng. PGR VGR alongle aputhak kachingvai along mesen pen mate Sixth Schedule aron ateng pen kachingvai pon pameji aphan rat thurpak pen armung kachideng pon. West Karbi Anglong Kheroni along PGR VGR aputhak suluk sodak kedokok ajoine rat atum ingsamjin pen kachesong pon aputhak KAAC atum chinisi non kevangji niphai Thangthang achiklo 11 ASDC, KSA, KNCA atum aphan kachingvai ponji aphan hang ponlo. Lapen Thangthang achiklo niphai 20 abangke all political party aphan hang ponlo. Lasi labangso kachingvai along ardi dojot pen rat aning kehang ateng lapen aron alo along ketok pon Sixth Schedule along khaiso alongle kithi aputhak arsikjit pen kachingvai chingsai ponji aphan pura Karbi arat atum atok ano pen vangsi pini Langthat pen Jiriso an 7 kilometer armung chejeng pon. Alanglitum kaningje pon alamthe arju-ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Bangso Langthat LP School pathu aklam along pen nangkachesong lang nangkok alamsi abangke lahelo. Kedamtang Thangthang niphai 15 lapen niphai 16 pen nangkachesong bom vangbom, pini arni an nangkachesong bom vangbom iklo. Penap lapen penapdik. Hote 19 lapen 20 Thangthang arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso PGR lapen VGR alongle aputhak kachingvaiji alamthe. Labangso along jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethek keding atum pen jongsi labangso alam palamdak pulote nelitum ladak Langthat Langmepi pen kechenglok ladak Karbi kedo-an a-Karbi chingrumsi la-an sose aron ateng pen kachesong ponji aphansi pini pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kapachini aputhaksi nelitum labangso kachesong asai abang deng nangkoklo. Nelitum ladak pen konatsi paleji? Pini nelitum labang ladak Langthat pathu aklam along pen Jisarpo ansi nelitum, ladak Jisarpo LP School pathu aklam alongsi nelitum palepo, ladak jasemet pet kilometer 7 doji, la-an angbongsi nelitum keng pen kedam pensi ingsamjin pen kachesong ponji aphansi nelitum nangbarlo. 19 lapen niphai 20 along kachingvai along jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kachingvai chitontedet pulote nelitum rat ladak Langthat Langmepi arat atum pen pusitame labangso kachesong along ke nelitum arjap munthi pensi rat do-an chesong unpo. Tuliram Ronghang ajoine nelitum Karbi arat chonam. Neli adukpik Tuliram Ronghang cherak chetu nang abang. Nelitum lo charli asong apot. Lapen nelitum kakhai longri chesong abang po pon oi. Cherak oi. Nang nang.